Итогихенен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Россия лохтоқтыра пандемиянын себестен сабылыбыт турдарга барабыт харчыларын төннөрюхтарын сеп. Ол курдык билеген ағас сыры көңілләмит хайысқаларгар путевкалағы жон тур оператордарга білсер кықтақтар. Бұтуғынан Ростуризм салаячыта Зарина Догузова хитиндерді. Кені туристарге өссе да арылы эликсердерге тур оператордар әбәхінестерін келер сыл түміктенер дері көхөрі туғынан Госдума бағарытын Ростуризм өйір денетті. Онан туристический тәрілтелер күлейдәчілер үптерін сыя төннөрюхтары. Обсасыванный сердерге коронавиргу тарыбыгыны ылбыты бейтер ылжасыл жыбыты тоғылур QR-кодтақ сертификаты келлер етуғынан Госдума бастыка ағытыгар сокон барылын ылынылар. Белетен әттәққа бары культура тәрәхінігер, әбиектерге, ағалығы тәрер сердерге жон QR-кодын көрдерін кереға. Тустақ сокон аптекалары онна бардуқты мағығынларын әрі қарыя соға. Оттон QR-коды ылалик жон ғымын маңнагі күнігердері обсастыванны сердерге ПЦР-тез анализын көрдерін сылжақтырын сөп. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова Госдума мунняғары хетиндер бетінен Россия үрдінен коронавирус омикрон штамма хүрбе бейске яхаби кергенбет. Ол курдук Москваға, Санкт-Петербурга, Ростов, Надану, ғылджыбы жону болбыттар. Кенелер туруктарын бірастар кетейлер. Торубия харыстабылын анды дютағы тәрілтеті коронавирус бұ көріңе арастық улар ерген бәлетер. Сылы эргичүлі лир сайуры теплица бүтеге кошарата үліға кирді. Саңа бұл окаркенлері сендивич панелтан таңылыбыт болан сылағы чүгедік тұтар. Отчатугар отту короскота білі ачықтақ. Білген тәрілті ғұрысуыны помидоры тенне көх үнайыны қотолырдыр. Бұйыл баробаға ден баклажаны клубниканы онна береге үнерділер. Бұйыл сайуры теплица опсая тұхынча 400-тен тақсат онна үніні ылар бұланнақ. Ете жокускай ырынагын хүрбе би хүрбе хүрбе без бірігінін, онтон республика жонын 10 бірігінін. Орсу была на ус уебуха турер, он на ус уебуха подношение табар. То есть агамбере турер, он там томат была на бир сыл туронце. Он на в течение года он агамбере турер. Неделяга орсу хюрбе 5 тонн курдук тахсар, ну, минимум. А томат минимум где-то агастонну кутуковар. Күнбәғі аммалуғын сергебес бөйөлігері саңа ғұротағын қарайар нардыр же үйрілің бұғығарылынна. Тұтуыны Александр Фомин салаячылағы бағынай фермерскай қағайсыба, тұй қағайсыбатын министер сөйтін өйбілінен ұтта. Білетен әттәққа фермер Александр Фомин қортопы елордуынан 12 сылын жарықтанар. Онын бұ саңа орағайы әрдеттен бұланнан ұмпығар-чымпығар дері толкүйдан ұртыр бұд. Ағыротағын қарайар же бір сүрін ұратытынан білінге кәміне толуру әппеттер анығылы абырдобаненан таңылынна. Ол курдук температурный режимін көрдерер, контроллур, анал техникалар кәлен тұрдылар. Температурный автоматический режим на Хортовска, бедный температурный корен, влажный обратный корен, сутки тух так сватан я там блинга, кем не туга туга лохшу доктора дьяха. Это вот тогда на те бухарниша бьет игр мекире хаджар сортировочное оборудование, бу жаресты техника им брата мек когда нужно литр. Республикаға органнары көхөрін олар дуға донардағын тәрелдебіте сүрбе сылынан төгірі костолы тәрелділер. Онна сақа сіргер нәхеленені әмінен томынан қаачы қалғатын, онна органнары көхөрін олар дүкенне кихи тұргын тұла кепсеттілер. Итені тәрәхінге жон олығын өріхүйбі донардары нағырадылатылар. Білет үгенге сақа сірін клапына нефрологтара, онкологтара, трансплантологтара мұғынылар. Бұйыл трансплантация саха хәдігер сүйтбе сала болар сайды бұта. Ол тәрчетінен бігігі дар жизнеден донордарға аналлах социальный бұрайы көмір бұп бұт. Анманнай бұ донордар бұт диспансеризация ас бұттара. Дұрубияларын бірі-бір кәләбіп бұт. Білеген қайдақтары по месту жительства. Бұрайы бұт сүрін сұйылы саругаден донордарға болғамты ұрағына, онына кенелер дұрубияларын қарыстағын ден болар. Регионалный WorldSkills көрәхейінен үйәхі білі техникумығар эксперттерге салаячыларға психологическай жарғы ұйттылар. Уйылға үйрәқтәғын көмөті, ұйығыда кәрдейті, тәрәхін сетихіләқті қағыргар үйтөй сабыдылақ болла. Валерия Залзарева сырдатыр.
Елена Папкова, психологическая джарксалаян ытта. Кто-то в первую очередь подумает, вообще, ты кто такая, почему я должен пересаживаться? А почему такое возможно, могло произойти? Потому что когда-то он был мягким, его вот так вот по жизни пинали, в конце концов он психанул и сказал, знаете что, я больше не буду вестись на такие вещи. И он у себя вырастил еще один слой кокона, который не дал дальше. Вот такие. Вы отреагировали абсолютно спокойно, спасибо большое. Бужарекка республика вот одну старыттан күрекка келбит хамандала салаячылары эмей кыттыны ыллылар. Олар өнерік қазымдылар. Үшілді күрдаған бәкке кетінділер. Яқайып тағанам бардылар даже құрықтыр. Білейін, бәт байдық бірі. Тоқтай ұлған, тоқтай претензия қоқ болын. Спасибо дейхім барам, бұйы әмлі білеттірген. Мұраларға мүші өмәдің маны ғырттылар, көрі ғырттылар. Медицинская наука доктора Алексея Бриева Сахарович кыттылах, он на улыс балы ғатын главный бір ғансол биатчылар кыттылах, форсай сессия бар бұта. Он то бігі ғай болағына бұ, ойыр бағардырын ұлынларыға ден темаға, ойы ұтуақ үйәбілі лесничествотын бүліхеттіра, он кытты бұттыра. Төрт күні бұға күректер де сессиялар да бары үрдік тағым нақты қастылар. Үйәбілі тектің ұмысалатыда маннық ұлған тәрәхінлерге ұлыс қамты лақтық білемін өмітін көндерді. Енекінде ұлған чемпионаттары ұйда тұрар көбелем. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үйәбілі. Регион нағы Якутия технопарка тәрелдебіті 10 сылын білетер. Білетігенге республика сүрін айтты кенігер региональный экосистема эволюцияден форум ұтылынна. Манна әрген айтты үйері қайгелерін бірістебетелері күттыныллылар. Күн ұстата экономика ұйылы бұт қайысқаларғар енеке бұланнары сайдар соллары тобыл оқтыра. Ара сұртығыр бұл хақ күл әлеға мүтегірі костоллары тәрияқтыра. Етенне мастер кластары ұтықтыра. World Skills чемпионат саха сиринеяға күрәқтехи тәбұйыл 10 үстігілін ұтылы тұрар. Күрәқтехи арас көріңер ақсан қазда бұлғаққаға болар. Қолыбыр кванториум технопаркаға нейра инженерияға кем ордық бәлемнеғын бағараллар. Ол тұғынан сегілі Екатерина Мосова. Республикадағы кванториум қостырғар тез өз елі бәт ұлғанды кемді саңар бәт. Өріне әчілер арал жиддақтырына сата бәт болықтырам. Чақшыты кейі толкүйда баккері оңыры толыры оқсу бәт сұрудақтырам. Оғылар бәлі материалтан кейі илейден бейіне жасқай макетін қомиян, оны датчығынан салайдақтырына имегестік, қамсықтақ, имсияқтақ. Бұ бір аектер көріңе 16-ларғар дейді састақ оғылар бастыңы бұғар салдар. Беге компетенция өт проектирование нейл интерфейсы өдіңір. Үш группалақ бұт 12 хастақтарға дейін. 12-14 хастақтарға дейін, 14-16 хастақтарға дейін. Уже кештен үтті әтші бұд, бұлырын үппіп-піт, ұлған ұлғырғынан 14-16 хастақтарғынан. Оны бұл контуриум командында кірген Москва кесебеті финалға, оны Россия үнін төрдіс месте ұлғыппіт, медальон ден звания ұлғыппіт. Веренетчілерге аналлақ сақазерен күрақтегейден түрт күріңе бұ кванториумға ұйтылылар. Оғылар арас ұлыстартан кәлен аңғы технологияны түгі бағылан әрелерін көрділілер. Ол егер кен күйарға инженерінай үліға сығанна қайысқаға күрақтегелер. Көтір алыры үйе өрі дайдаран тағар алылар. Опсайның түрт компетенцияның үлілі әдіп проектирование нейроинтерфейсов, промышленный дизайн, космические системы, он на эксплуатации беспилотных летательных систем. Обсаев республика Дунян Агуан Юс Кутача, Нюрбол Лугуттан Галилер, Сунтар Лугуттан, Мегина Кангаласки Лугуттан, он на Джикусской город Лавара. Панны күріқтегейлерден оға білі сайдар. Арас идені оны бейтін күйіғін боробалан күрін, туаққа жоғырдағын чуы білер. Онтын күріқтегей ақсынне сүйірбет түйет күнігер дейлі салғанар, манны көйбіттір Россиядағы чемпионатқа талылықтыра. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джекускай. Сұнтарғы 2-тіңші сыллаққа Сахасырен спортивный ойнылыра сағаланы ғыттан үлілеуіт олимпийскай ерелері білемнер спортивный ұскола үбілейдәқ сылын көрсер. Ол тұғынан сегелі бейгіл ұстақ респондемат материалғар көрі.
Умбесыл игер Эльбек спорт мастердарын арасы е призердарын итен тахарбыт оскола үбілуй дәксылы. Үрюлақ түгенге спортсменнар аттарын үйететер сыллақ сквер оңғылынна Алкивиат Иванов ағуан сылыгар анан кені өйдебінік бүйе саңардылынна. Бастан Дальний Восток чемпионеры идели биттіре, онтан уже Россия тақсы өппіт. Антон уже бубилиген уже Россия тахигареме туста туста хаджар боксла хаджареме идиллячилар баларытан мин бастеги директор болдан бухитан антон харастынабын. Оскуала үлетин сағалырыгар уонтюет арас спорт көрінгін ылсыбыта. Антон сыймайданан билиген олимпийской көрінгнері қалларан бес арас жарыққа оғылыру ұхуялар. Ордук тусту көрінгер әлбәк идиллячи бар. Хунтарылуға хамай же қараққа бұрағылар онна. Урокка хаджар Кыйыбыттен Николай Николаевич Тарской чемпионатын хакайрин. Бу хунтар бутыгар түрөбү төрөт бор бутыгар кыйын туробутта. Бу 16 аллакка. Огону этканы түнен сайыннарарга кенини ситихиге кынаттырга услобия барыта бар. 2-6 сыллакка ытыллыбыт спортивный ойнулар букурдук суолу нихен кааларан киен куан манешка оголор күннете жарыктан аллар. Ки кырыкта барыр, кыйырды барыкта, местелерди. Мен кола бур международный турнир гаюс вместе ляпин Красноярской корка, он кинг тут удивительный мне олимпиада удивительный да воих мару. Бүгін Алкивиат Иванов атын честяхтик көмискүр спортсменнары итен тахарар тренердері оскола үлехеттерін үрдік сыынаға честятилер олонтын кынаттанан үле өссе тахарылақ болуаға. Ахынерер сылы бу оскола үгіс сетихилақ түміктүр. Оттон үйінер бабыр сылы өссе да әлбәк сетихиені қотуыну ағалын Нюргуяны Харчасова Радамир Сергеев Сақа телевидениете сунтар. Бүгін кин коракка билдилер общественный уна политический деятель Степан Васильев канамыт кенигени сүрәхтәтләр. Көрсөһү кини сүй сүрбе бие сылын бәлетир тәрәһнитнен булла. Аптар Эдуард Данилов кениге материалын Султан Орду комыйбыт. Москва, Иркутска уна комер кефтараттан документнары тоғылған сүрбыт. Онын саңа тахарыга өссе кемдағаны билбәт чақчылары кибдилер. Ол егер НКВД сотрудниктары Степан Васильевы кытта кепсетилер әмие бар. Степан Васильев 1939 сыллаққа Сияға төбәспіте, тұхынша 904-дөңі сыллаққа Коми Республикатыға сырдық түйіні бұсты бұта. Тұхынша 905-6 сыллаққа үтіуі атын төндір біттірі. Бүгінгі кенеге болығаны жа, ұрыққы таққы кенегелер материалыры, кереллер құнан баран, ғаңа оғыс арқыптан болуылы бұт материалыры келлерді. Бұны Бо Степан Васильев малоизвестные факты события жизни деятельности ген под заголовок он агачига ген интригный было он это бегун во презентации как бы Джон Нархен Лехтера а пар мне не то еще гай волтраты хотя тряхнен экземплярен так вот. Манан сонун утимик тибун этенге болун крсюхадире.